Borna imam novog suva, brutalno izgleda. Hyundai Tucsona i sic boje meda. Iz njega ne izlazimo, boli nas patka. U Sladmin kad se spičimo, skijamo ko Vlatka. Uključim tempomata, totalno sam cool. Winter edition, oprema je full. Na sicu mi ljubimac, pac mi našitao. U kariranoj kabanici, viće vau vau. Ja vozim i pijem napitak energetski. Blicam ti sa led svjetlima. Svjetski. Imam maglenke, 17 sola felgice. Grijanje sjedala za frendiće i trebice. Da. Volim ovaj tutač, sladak mi je kao frappe, tuti frutač. Zovemo ga Hyundai, strašno cool je tip. Kad parkiramo, senzor ide pip pip. Ako nisi čuo za njega, nisi cool. Ako nisi ga isprobao, nisi cool. Ak ne voziš Hyundai Tucson, nisi cool. Potraži ti Hyundai Tucson Winter Edition za samo 159.990 kuna. Hyundai.hr. Hyundai.